Yesu ninh gorngv, Bun yie sienx wuonv oc, yaac maiv hungh huonv oc. Maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv nzauh gau haic oix daaih oc, bun yie maiv haih gamh nziex oc. Tov jiu-baang dorh mbuo yietc zungv cuotv jiex oc, yie mbuo ceng mbuo nyei Ziouv oc. Yie sienx wuonv yaac maiv hungh huonv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv nzauh gau haic oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Ziouv tengx yie maiv dungx ndaangc longx, maiv gunv Ziouv gorngv njaaux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv leiz-bung za'gengh jorm haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Za'gengh tengx yie Ziouv, tov Ziouv, Ziouv tengx yie liuz tengx kaux Ziouv. Maiv gunv zuqc zorqv sienx Ziouv nyei yienc, kungx ei jienv hnamv nyei jauv. Bun yie liuz dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienc jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen, hnangv deix yiem tin-dorngh nor. Mbuo borqv jienv mbuo nzung, koi mbuo nzung ndaauv sou, yiem 198. Haaix nor Ziouv Yesu maiv dungx dang gorx oc. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux meih nyei zuiz. jienv baaih oc. Tov fu'jueiv daux gaux oc. Laengz zingh ndorm oc, bun mbuo yietc zungv jiu-baang mbuo duqv jienv nqorngv mbuo daux gaux tengx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh mbuo jiez gorn. Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo ceng hec nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, meih zeiz duqv maanc muotc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ih hnoi weic zuqc Ziouv meih korv-lienh bun yie mbuo maaih norm hnoi yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen. Maaih norm hnoi yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, maaih norm hnoi yie mbuo duqv daaih juangc jienv ceng, juangc jienv taaih Ziouv. Weic zuqc Ziouv ganh liuc leiz ziangx maaih norm dingh gong cing-nzengc nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh hec weic zuqc Ziouv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz, mv gunv go fai fatv, go lunx yietc zungv maaih Ziouv nyei baengh orn, yie mbuo duqv daaih taux naaiv daaih, duqv gapv zunv bieqc Ziouv nyei singx dinc, yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv ih ndorm aqv. Norm ziangh hoc yie mbuo juix buonc ziangh hoc bun Ziouv, koi nqoi yie mbuo nyei ziangh hoc, dorh jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz, gunv wuov baaux nzung dorh nzung fai mborqv daan baah, fai wuov ndau wuov daux kaux mbenc taan Ging-Sou nyei, zueiz jienv muangx nyei, bun wuov nzung faaux wuov fangx nangh daaih mangc fai yietc zungv zueiz jienv muangx yiem norm-norm eiv. Tov Ziouv meih Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zoux gong bun dauh dauh mbenc nyei yietc nyeic ih hnoi yietc zungv maaih Ziouv nyei Singx Lingh dorh. Ziouv aac, laengz zingh oc. Norm ziangh hoc juix bun Ziouv, dorh jienv bun yie mbuo dauh dauh jiu-baang doic sin zaangc yaac maaih ziex nyungc nyei mv wangc siangx, mv baac Ziouv ganh bun mbuo norm ziangh hoc yietc zungv maaih wangc siangx, maaih lorz njien-youh nyei ceng Ziouv yiem naaiv mingh wuov douh. Yie mbuo juix bun Ziouv, tov Ziouv ganh zoux yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo jiez gorn ceng Ziouv mingh taux ziangh hoc yie mbuo dingh njiec, yie mbuo ceng dorh jiex taux kaux Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mbuo aengx borqv jienv baaux mbuo nyei nzung oc. Gorngv mbuo nyei nzung hnangv sou yiem 151 oc. Orqc, naaiv diuh nzung ninh gorngv, Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc singx nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv baaux ceng Tin-Hungh. Nduqc ndaauv yiem 235 oc. Orqc, diuh nzung ninh gorngv, Tov dorh jiex Ziouv tin-dorngh Diex, weic Ziouv ninh korv-lienh mbuo za'gengh camv haic. Ninh bun mbuo cuotv seix benx baamh mienh oc, yaac hnamv mbuo camv haic. Maiv gunv mbuo se benx haaix dauh mienh oc, mienh jomc fai mienh maanh oc, Ziouv yaac zoux mbuo dauh dauh oc. oc, yietc zungv mbuo zueiz jiex oc. Yie laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, bun qangx yie mbuo duqv daaih naaiv maaih buonc tengx jienv wuov dengv jiu-baang yiem bung, se njaaux sou yiem jienv maengx wuov, Hà Nội wuov. Wuov zanc yie daaih nzunc 2016 hnyangx wuov, daaih nzunc mienh mv baac mv duqv taux naaiv. Duqv daaih se duqv wuov hiuv duqv wuov Tin-Fouv Youz jienv yie wuov houc sou. Mv nzunc se Tin-Hungh za'eix mv benx ga'naaiv, mv baac Tin-Hungh dorh ga'naaiv daaih za'gengh laengz zingh. Yaac wuov laengz zingh Tin-Hungh weic duqv bangc dauh wuov janx-muoc oc. Janx-muoc ninh hoic ninh wuov hnamv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo taux naaiv caux mbuo zoux leiz-baaix. Se gorngv mv zeiz ninh nor, mv haih duqv taux naaiv. Se Tin-Hungh ganh mbenc ziangx. Za'gengh longx hnyouv camv haic duqv buatc mienh muoz yiem bung maaih camv nyei sienx kaux Ziouv. Za'gengh maaih gauh camv yiem wuov haav yie mbuo bung. Kungx haiz fienx hnangv, mv baac mv nzunc duqv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix naaiv. Yie sienx gorngv mv zeiz za'bouc, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv oix nzunc baav. Nor yie mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh bun yie caux jienv daaih fin fin-saeng duqv qangx ga'naaiv. Benx daauh nzunc liuz Tin-Hungh fai jauv nor nziex dieh hnoi haih duqv daaih fai yaac mv hiuv oc. Mv baac se mbuo sienx Tin-Hungh bun haih duqv daaih nyei. Ndaangc oix wuov taan Ging-Sou nor gorngv deix taux yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo yiem nyei dorngx, mv baac se da'hnangv zanc mbuo nor, yie mbuo yiem Laauh Guoqv deic-bung wuov, yiem wuov maengx zinh gapv-jaaix wuov, Janx-Kaeqv deic-bung njiec mingh wuov mv go. Liuz yiem laamz nyei dorngx yaac leih mv go nyei, yietc zungv yiem mbong zaangc. Se wuov zanc yie mbuo mv baac yiem hnangv nor wuov, se gorngv yiem naaiv nor mv baac nziex guenx nyei mv baac. Jangx taux wuov nyei, zinh ndaangc wuov cuotv seix nyei dorngx oc, fai ndau wuom ginv fai wuom liouc njiec la'haaix, ziex nyungc. Mv baac zinh ndaangc yie mbuo gaengh suiv deic-bung nor corc mv maaih wuov jienv buoz dorngx hnangv mbuo nor. Nqa'haav yie mbuo yiem Laauh Guoqv wuov duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac dongh norm coc nor mv sienx. Nqa'haav weic deic-bung waaic, deic-bung waaic, mborqv jaax deic-bung waaic nor, yie mbuo biaux mingh yiem mungv naaic wuov, mbuo gorngv Thailand, Taiv-Guoqv oc, yiem Taiv-Guoqv wuov. Yiem wuov nor Meiv Guoqv nyei janx wuov korv-lienh weic Tin-Hungh hnamv, bienh yie mbuo mingh yiem wuov ndiev Meiv Guoqv deic-bung, mbuo gorngv Aa^me^li^gaa deic-bung. Yie mbuo taux wuov nor, taux wuov yie mbuo ziouc sienx Tin-Hungh. Se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Wuov zanc sienx Tin-Hungh daaih yaac mv hnamv taux zoux Tin-Hungh gong. Mbuo hnamv taux doqc sou, mauv baamh gen, hoqc gong longx nyei zoux, bieqc gong oc. Hnamv taux gorngv nduov haih duqv da'naaiv bung haih duqv camv mbuo nduov zoux leiz-baaix oc. Zinh ndaangc norm ziouc naaiv, haiz kuv fienx daaih mv gaengh da'naaiv. Nzengc haiz gorngv mbuo mv bung nyei sienx se 90 nyei dorngx daaih mv douc. Yie sienx Tin-Hungh se wuov weic laaix yie mbuo wuov mienv, gorngv mienv huv nyei, wuov zanc sipv mienv oc, sipv mienv, mbuo ganh mv haih zoux mingh, zoux sipv mienv maaih daaih tengx zoux. Zoux gorn nyei die mbuo gorngv, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh aqv, weic zuqc mienv huv haic, bungx daaih muoqv mbuo hnangv, mv tengx mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh Tin-Hungh haih tengx. Dongh naaic sienx, sienx se gan hmuangv doic. Liuz nqa'haav yie hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou buatc wuov Tin-Hungh nyei en naaic za'gengh hlo haic. Liuz nzunc hnoi yie ganh, yie ganh zipv nzunc, zuqc daauh nzunc naaic gan hmuangv doic naaiv. Wuov zanc se nduov duqv 19 hnyangx. Gan hmuangv doic nyei nqa'haav mbuo buatc taux Tin-Hungh en zingh, longx haic hlo, Tin-Hungh ndaangc korv-lienh, Tin-Hungh zungv zoux kuv sic zoux longx bun mbuo jiex daaih. Yiem Laauh Guoqv deic-bung, deic-bung waac maiv dorngx yiem, bienh yie mbuo mingh taux Aa^me^li^gaa deic-bung, caux zieqv duqv Tin-Hungh nyei sienx Tin-Hungh. Yiem naaic daaih, daaih wuov hoqc hiuv taux buatc taux Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo lungh ndiev mienh, se kungx Iu-Mienh oc. Lungh ndiev fingx-fingx mienh naaic benx Tin-Hungh ganh nyei, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnangv mbuo korv-lienh mbuo fu'jueiv nor. Wuov zanc dongh norm coc cai zieqv duqv. Liuz yie mbuo jiez gorn zaah Ging-Sou, jiez gorn juangc Ging-Sou, juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, lorz qangx fu-sux Tin-Hungh. Yie hnangv yie caux Daux Fin fin-saeng naaiv, yie mbuo zoux yie mbuo gong, maaih yie mbuo gong zoux nyei. Mv baac yie mbuo lorz qangx fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh naaic gengh hlo jiex ndaangc. Mbuo haih mangc duqv buatc, haih saauv duqv, mbuo haih funx duqv jiex ndaangc nzengc naaic. Nor dongh naaiv en-zingh naaiv yiem jienv mbuo hnyouv. Mbuo gunv mbuo maaih mbuo gong nyei mv baac Tin-Hungh bun mbuo nyei cong-mengh, bun mbuo haih zoux nyei, bun mbuo nyei banh zeic dongh mbuo haih zoux nyei naaic, mbuo longc naaic fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi oix caux jienv mbuo mangc deix Ging-Sou yiem naaiv Hipv^lu Sou wuov oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, yie mbuo dorh jienv wuov ga'naaiv mv baac mbuo mv dorh daaih nor, mbuo fai Ging-Sou oc, mbuo fai Ging-Sou mangc. Yiem Hipv^lu Sou 10 zaang, mbuo doqc yiem 19 yiemc, 19 yiemc wuov mingh oc. Gorngv taux yiem nitv fatv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, liuz Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo oix zuqc yiem nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo kungx sienx liuz Tin-Hungh naaic mv gaengh gaux naaic benx da'yietv doqc. Mbuo mangc Ging-Sou, yie mangc Ging-Sou yiem hnangv Lomaa Sou wuov, gorngv taux zinh ndaangc mbuo naaic yiem zuiz gu'nyuoz, liuz mbuo leih duqv Tin-Hungh njang-laangc go haic nyei. Mbuo mv mengh baeqc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh lorz jienv mbuo nyei. Yie mbuo ong-taaix ngaeqv dauh wuov yiem Janx-Kaeqv Bung cuotv seix yiem wuov, nzuonx seix yiem wuov, wuov zanc wuov nyei, ninh mbuo maaih gouv gorngv taux wuov mienh biaux deic-bung wuov piu jiex kuaaiv nyei gouv, yiem naaic daaih sipv mienv, zaangc mienv daaih ziex doic ziex doic nyei liuz, ninh mbuo benx wuov dingh laaih nyei mienh, hnangv deix mbuo benx dingh laaih nyei mienh. Mbuo lorz buatc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ninh lorz jienv mbuo nyei. Dongh mbuo lorz buatc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mingh lorz dieh nyungc daaih div Tin-Hungh. Mbuo maaih deix mbuo waac seix fangx, maaih deix mbuo longc nie nanv, nanv daaih wuov nyei buatc lengc jeiv deix ga'naaiv, fai mbuo longc wuov zuqc haaix nyungc diu ndiangx taux. Se gorngv mbuo zuov mingh sau naaiv lungh ndiev mangc, mbuo buatc wuov mienh zoux ziex nyungc nyei daaih, mbuo heuc miuc-fangx fai dongh deix naaic yiem mbuo nyei hnyouv mienh hlo naaic mbuo lorz jienv Ziouv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo lorz mv buatc, mbuo laaic gorngv naaiv benx Ziouv, naaiv benx Ziouv, naaiv benx Ziouv. Mv baac zien-zien naaic, naaic mv zeiz Ziouv, deix ga'naaiv naaic mbuo ganh zoux daaih. Mbuo ganh zoux daaih, mbuo diu daaih, mbuo longc nie nanv daaih liuz mbuo cuotv mbuox bun jienv ninh, aengx cuotv bung bun jienv ninh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo aengx zaangc ninh. Yie mbuo yiem bung wuov, yie mbuo gorngv wuov maaih domh dorngh mienv, bung duqv mbuo maaih maanh daaih. Dongh deix naaic wuov Janx-Kaeqv waac fangx daaih wuov nzueic nyei. Maaih deix yaac mangc se mangc gamh nziex nyei nor. Ninh yietc cuotv mbuox daaih, yietc dauh maaih dauh gong, yietc dauh maaih dauh gong, dauh nzuonx mbuo mingh zaangc ninh mbuo nyei. Mv baac wuov zanc mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo yiem hmuangx ziangh hoc nor, daaih hnangv naaic. Weic zuqc Saadaan ninh muangh jienv mbuo nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih lorz taux mbuo, gunv mbuo nor sienx Tin-Hungh. Mbuo duqv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, lorz buatc Tin-Hungh naaiv, mbuo lorz buatc zien, dongh wuov ceix mbuo baamh mienh. Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv lungh zaangc Diex hlo jiex Ziouv Tin-Hungh dauh. Yiem naaiv se gorngv mbuo mangc wuov 10 diuh lingc wuov, 10 diuh lingc wuov Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh bun Mose. Dongh mv deix 10 diuh lingc naaiv, buoqc zaangc dieh nyungc maiv, dongh maaih yiem baac hnangv naaic. Naaiv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc lingc jeiv bun njiec I^saa^laa^en Mienh oc. 10 diuh lingc gorngv taux cih cuotv yie liuz maiv daaih ga'zienh. Mv baac zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv, yiem mbuo yiem naaiv, yiem naaiv mienh mv hiuv oc. Mbuo mingh wuov zaangc dieh nyungc. Ih hnoi gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz siang-jauv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo nzuonx lorz buatc zien Ziouv Tin-Hungh, mbu'ndongx wuov douc ziangh hoc mbuo dingh laaih. Hnangv naaic ih hnoi mbuo duqv nzuonx, mbuo duqv nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nor, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc yiem nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor haih yiem nitv fatv Tin-Hungh? Mbuo bun Ziouv nyei waac dorh mbuo oc. Mbuo juangc jienv mangc mv deix, mangc doqc naaiv douc Ging-Sou oc. Yiem naaiv ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv, biauv zong mienh, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv nyei, mbuo liemh nyiemc oix duqv nyei oc. Weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc sei hnamv laanh, yietc sei zoux kuv sic, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc kuinx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc sei kuinx laanh yaac oix, yaac meih mbuo hiuv duqv Ziouv, Ziouv zuiz nyei hnoi taux baav naaiv, mbuo doqc taux naaiv hnangv oc. O Zaangc Diex, dorh ziex Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Ziouv, meih nyei en-zingh zengc hlo jiex. Ziouv bun meih nyei ndoqc Dorn siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic lungh ndiev mienh, weic yie mbuo duqv sienx daaih nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv ceng meih, mbuo dorh ziex Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zungv longc norm ziangh hoc yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv, yaac haih longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo hnangv naaiv yiem nitv fatv nyei Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh naaiv dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou, yie mangc taux naaiv ninh bun mbuo daaih zoux biei norm hoc-dauh faix nyei. Da'yietv norm hoc-dauh gorngv taux mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc Yesu ninh longc ninh nyei nziaamv duqv maaiz mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu ninh zuoqc mbuo yiem zuiz gu'nyuoz cuotv daaih. Hnangv mbuo yiem jienv loh wuov, Ziouv Yesu ninh zuoqc mbuo yiem loh cuotv daaih. Zinh ndaangc yie mbuo yiem Janx-Laauv Bung naaic sienx mienv naaic, lungh gamh nziex nzengc. Deix hnangv daaih baaix mv deix nor mbuo sienx Tin-Hungh naaic se ganh nyungc jauv. Nyungc-nyungc naaic za'gengh gamh nziex nyei, zuqc mienv haeqv jienv, zuqc mueiz bueix njormh, mbeix mbeix, mbeix buatc ziex nyungc jiez sin daaih,